Kenapa, Bu, Pak, hawa nafsu perlu kita lawan? Karena ini salah satu hal, hawa nafsu itu banyak menyeret orang ke lembah kegelapan. Makanya, Bu, Pak, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, makkeda iyaro ko Ramalangngi, leibukka pintunna suruga, kemudian itutu pintunna neraka, kemudian selanjutnya leirante toi setangnge, leiyurungi setangnge. Tapi ada orang yang bertanya, makkeda, "Ustaz, magi pale ko irante setangnge na mega moto de nappuasa ko Ramalangngi? Aga ganggu de nappuasa? Loki mattarawe lennye sandalae. Aga pengaruhna lennye sandalae? Berarti pekko pale carane haddesae, le kuruttunga moga setangnge magi nengka sandala lennye?" Ternyata, Bu, Pak, jawabannya kata siapa namanya, Syekh Atiyah Sakar dalam bukunya Al-Fatawa min Ahsanil Kalam fil Fatawa, makkedai, iye weddingnge pagabiling-pilingi, Bu, Pak, okko lino, tennia bawang setang. Termasuk, Bu, Pak, tabiat manusia itu dapat mempengaruhi kita. Iyako engka tau nabiasangngi mangalai agaganna tauwe, namolai kuru setangnge, biasa to marala gaga. Magai? Nasaba napubiasanni. Masalah puasa. Aga je, Bu, Pak, sitongenna elo'na Puang Allah Ta'ala nengka yaseng puasa? Aga elo'na Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, nasuroki mappuasa? Apakah ada manfaat puasa itu sehingga kita disuruh berlapar-lapar pada siang hari, berhaus-hausan pada siang hari Ramadan? Iye ko perhatikangngi, Bu, Pak, aya'na Puang Allah Ta'ala ri lalenna Korangnge, begitu pula hadis qudsi, haddesa'na Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, begitu pendapat para ulama dan dokter, termasuk orang-orang yang tidak berpuasa pada bulan Ramadan itu, termasuk dia adalah orang yang rugi. Coba gare, Bu, Pak, aga rugianna? Salah satu alebbirenna puasae, Bu, Pak, ko tu mappuasa meloi maddampengi dosata Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Nabitta dalam hadis sahih itu, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." "Man shoma Ramadana," nigi-nigi to mappuasangngi uleng Ramalang imanan, karena mateppe'i makkedae ro puasae parentana Puang Allah Ta'ala, rukonna sellengnge, wahtisaban, dia ikhlas melaksanakan ibadah puasa, maka Allah akan mengampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Hadirin yang kami muliakan, siapa di antara kita yang tidak punya dosa? Engka maneng dosata, hadirin yang kami muliakan. Bagaimana seandainya kita meninggal dunia, namegangi dosata, najata? Tulle moga kira-kira, Bu, Pak, tahangi? Salah satu passabarang utama, Bu, Pak, tu, namasessaki laleng kiburu, mattama te neraka gara-gara dosa. Karena itu pammasena Puang Allah Ta'ala ri atanna, terutama idi umma sellengnge he, nasuroki Puang Allah Ta'ala mappuasa, tujuannya sarekkuammengngi naddampeng dosata Puang Allah Ta'ala. Nah, ketika, Bu, Pak, Aisyah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makkeda, "Ya Rasulullah, seandainya saya mendapatkan Lailatul Qadar, apa yang saya harus perbuat? Apa yang saya harus baca?" Makkeda Nabitta, "Ko turung Lailatul Qadar, Anda bertepatan, baca doa, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Eh Puang, Allahumma innaka afuwun, sesungguhnya Engkau Tuhan Maha Pemaaf, suka memaafkan, maka maafkanlah saya. Artinya aga, Bu, Pak? Begitu pentingnya itu, Bu, Pak, yang dinamakan, apa namanya, pengampunan dosa. Nah, cuma saya ingin ingatkan juga kepada kita semuanya bahwa banyak ulama yang berpandangan bahwa iyaro dosa naddampengi Puang Allah Ta'ala ko mappuasaki hanya dosa-dosa kecil itu. Iyaro dosa-dosa battoae ro de naddampengi Puang Allah Ta'ala nasaba puasa. Ada orang yang korupsi, de naddampengi Puang Allah Ta'ala. Itu dosa korupsi ta sangadinna tapalisui tu ko nagarai dui pura takorupsi. Ada orang yang sudah mencuri, loi dare'na tauwe, runtui cappa loka, gore makkedai wale cappa lokata, alena mato makkeda alani. Engka makkoro wita ro paddissengenna tauwe, alena mato gore, alena to makkeda alani, ai, de nahallalai tu panga bangsanana ro. Nah, orang yang seperti itu, Bu, Pak, tidak diampuni dosanya kecuali kita kembalikan anu barangnya orang. Nah, oleh karena itu, hadirin yang kami muliakan, iyana salah satu tujuanna utamana, Bu, Pak, Nasuroki Puang Allah Ta'ala bare naddampengi dosata Puangnge. Yang kedua, passabara sini to malebbiku maneng engka hadir, nasuroki Puang Allah Ta'ala mappuasa, nasaba wabihi yusabul mu'mini alaihi sawaban la hududa lahu. Meloi Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, malekki appalang puasata tu sampai-sampai tidak ada batasan pahalanya. Makkeda Nabi, makkeda Puang Allah Ta'ala dalam hadis qudsi itu, "Kullu amali ibni Adam lahu illa siyama fa innahu li wa ana ajzi bihi." Sininna, Bu, Pak, amala'na ana appona Adang alena maneng punna, kecuali puasae iya punna, iya to pampalai. Nah, hadirin yang kami muliakan, sempajang mabbere jama'e makkuae manessa appalanna. Pada-padanna makkada, "Sholatul jama'ati afdalu min sholatil fardhi bi 27 darajah." Makkedai napakasennae Nabitta, "Bi 27 darajah," yeko massempajang mabbere jama'ki melebihi dari sholat sendiri itu 27 derajat. Engka tu makkada 25. Iyako massumbaki, hadirin yang kami muliakan, manessa appalanna. Satu pahala dilipat gandakan jadi 10, bahkan sampai 700. Iyako menre'ki Mekka, al-hajjul mabruru laisa lahu jazaun illal jannah. Iyako haji mabrurki, balasannya adalah surga. Tapi ternyata puasae, Bu, Pak, la hududa lahu, tidak ada batasannya. Puang Allah Ta'ala punna puasata, Puang Allah Ta'ala mpalaki. Maka onroi ganna ro appalanna, de'na risarekeng. Makkada mai Puang Allah Ta'ala, yala manenni he. Nah, makanya rugiki, Bu, Pak, ko de to mappuasa. Apa yang kita ingin cari di dunia ini? Salah satu caranya, Bu, Pak, isappa, ipekku carana napuriuki Puang Allah Ta'ala, nalekki appalang bare salama'ki lino salama ahera. Nah, puasa salah satu caranya, ibadah yang terbaik dipakai untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, hadirin yang kami muliakan, wa bihi tastahiqqul abdu dukhulal jinani min babin khassin. Nah, iyatu, Bu, Pak, puasae, iyako tu mappuasa, najanciki Puang Allah Ta'ala suruga. Inna fil jannati baba yuqalu lahu Ar-Rayyan. Iyaro, Bu, Pak, suruga ternyata kan magega pintunna. Salah satu pintu sorga itu ada yang dinamakan Ar-Rayyan. Ko menurut nasengnge Nabitta ro, degaga wedding mulle tama koro pintu surga melalui pintu Ar-Rayyan, kecuali hanya orang-orang yang berpuasa. Jaji tike'na iyaro, Bu, Pak, aga senna ko meloki tama pintu Ar-Rayyan, itu adalah ibadah puasa. Jadi matu makkutana malaika'e makkada, aga senna he, niga mappuasa? Yakkamana limatta mappuasa e. Iya de mappuasa namo ko yolona pintu de to mutama. Karena tiketnya adalah itu, puasa. Agapi, termasuk, Bu, Pak, manfaatnya itu puasa, wa bihi yafrahul abdu inda liqa'i rabbih. Salah satu, Bu, Pak, manfaatnya puasa itu, makkeda Nabitta, ekkaduai to mateppe'e mappuasae, Bu, Pak, mario. Yang pertama, marioki narekko wettu berbuka puasa, mage nasaba lettu buka puasata. Kemudian yang kedua, marioki nasaba ko millau doakki, natarima Puang Allah Ta'ala parillau doatta ko buka puasaki. Kemudian selanjutnya, iyako siruntuki Puang Allah Ta'ala marioki magai, namaseiki Puang Allah Ta'ala naddampeng dosata Puangnge, nasuroki mattama suruga. Karena itu kita semuanya berharap tennapodo, Bu, Pak, napatamaki suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Nah, iyako perhatikan ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ibadah puasa itu adalah hukumnya wajib. Bettuanna, madosaki idi umma sellengnge ko de tu mappuasa. Akan tetapi, Bu, Pak, pammasena Puang Allah Ta'ala, de tona iya manenna umma sellengnge wajib mappuasa. Bahkan ada yang dilarang berpuasa. Seperti perempuan-perempuan yang haid itu, kan de nawedding mappuasa. Ya, ko engka makkunrai macarepa na mappuasa, nissengngi maka de nawedding, termasuk dia berdosa gara-gara puasa. Nah, makanya ulama-ulama kita di Mesir ditanya, bagaimana hukumnya perempuan makan pil KB kalau bulan Ramadan supaya dia tidak haid? Nah, aga naseng anre gurutta, Bu, Pak, termasuk Syekh Atiyah Sakar dalam bukunya, termasuk Abu Malik bin Kamal Sayyid Salim dalam bukunya Sahih Fiqh Sunnah, Aga naseng Bu Pak makkedai, iya ko engka makkunrai melo manre pil KB ko ramalangnge na de nengka namacarepa, ya justru tidak jadi masalah. Bettuanna Bu Pak, ko engka makkunrai melo manre pil KB bare aja namacarepa ko la ramalangngi, itu tidak dilarang. Kenapa tidak dilarang? De to gaga haddese'na matteangngi, de to gaga aya'na matteangngi. Jadi boleh, dengan catatan Bu Pak, de nasolangiki. Iya ko nasolangiki, nakennaki aya. "Wala tulqu bi aidikum ila tahluka, la darara wala dirar." Nakennaki aya, de naweddingi lasai alewe, de naweddingi paddiri alewe, de naweddingi yunu alewe. Jadi makanya seandainya orang mengkonsumsi pil KB tidak haid pada bulan Ramadan, kata para ulama kita ini, na de nengka namacarepa, berarti de to gaga puasana nasellei ri saliwenna uleng Ramalang. Ini pendapat ulama, Bu Pak, di ulama kita berpendapat seperti itu. Nah, ulama kita berpendapat seperti itu. Nah, kemudian hadirin yang kami muliakan, seperti orang sakit, iyaro to malasae Bu Pak kan ada dua je itu. Engka tau Bu Pak ko suro te mappuasa, ada yang disuruh mengganti puasanya, ada juga orang cuma disuruh bayar fidyah. Nah, tidak semua orang yang bisa bayar fidyah. Nah, yang bisa membayar fidyah itu, narekko engka tau malasa Bu Pak sudah tidak ada lagi harapan untuk sembuh, itu yang membayar fidyah. Iya ko engka tomatoa, sudah loyo, sudah lemah, sudah pikun, de nakasi nulle mappuasae, itu sudah membayar fidyah. Iya moha Bu Pak makkunrai mattampu'e, kalau kita lihat itu, ada perbedaan pendapat di kalangan para ulama. Makkunrai mattampu, Bu, ko mattampuki di, aja tappa de tappuasa, tacobai jolo mappuasae. Pamika to tu makkunrai makuttu mi na de mappuasa ko mattampu'i. Padahal banyak juga orang perempuan itu yang hamil bisa ji juga puasa. Jadi tappa tanonroi. Karena itu saya ingatkan kepada kita semua perempuan, ko engkaki mattampu tu, tau coba-coba jolo mappuasae. Kalamanna ko de tulle mappuasae, aja na tappuasa. Nah, yang jadi persoalan sekarang, perempuan hamil itu tidak sanggup untuk berpuasa, apa yang dia harus lakukan? Engka wita pendapatna panritae makkada, iya ko pura matu mimmana nasellei puasana. Itu. Engka to pendapat yang kedua makkada nasellei puasana, kemudian mappidia toi. Engka to pendapat Bu Pak makkada mappidia bawammi de nasellei puasana. Iya ko iya pendapat e tellue Bu Pak, mawatang seddingi pasala, Pak, tennaki tu panrita, Pak, baca buku mi di. Nah, jadi ko iya engka to taneka, tapileini salah siddinna he. Iya garo melo masselle puasa, melo kiga mappidia bawammi, melo kiga selle nappa mappidia, idi mani karena masing-masing idi ada dalilnya. Tapi wita Bu Pak makkunrai ko pudangi makkada mappidia bawammi, rata-rata ro napile. Adessa kada makuttu gaji mage ka. Tapi ko pikkiriki Bu Pak, wedding memang toje kapang kada iya bawang naro mappidia ro mupigau iko. Mage Bu Pak nasaba wai marajji metu makkunrai ko mattampu itu. Ite garehe. Asera uleng mattampu. Pura mimmana mappasusu, sinasiaga ettana mappasusu te laleng korangngero. 2 tau di. Jadi dega kesempatanna sille puasana. Engka to wita mappasusu, mattampu, aga tappa mattampu si. Mappasusu mopi mattampu si. Jadi dega kesempatanna sille puasana si tampu-tampuna. Nah, itu jadi, itu. Jadi hadirin yang kamu jadi makkuero di. Tapi ini kan kita ini kan pendapat ini, di pendapat ulama yang mengatakan seperti itu. Yang jelasnya pendapat ulama yang banyak itu. Itu. Engka kasi tau maggugu, mattana gugu tu na de nulle mappuasae. Silakan Anda berbuka puasa tapi tasellei matu. Puasata ko purani maggugu. Engka tukang batu, de najaji bolana, tena melo nonri malleppa, de gaga wettu umpamanya, silakan Anda tidak puasa, yang jelasnya selle matu puasata. Apa yako de tu majjama de gaga yanre, nana siera-era, tu mappasusu mopi bene mattampu si. Ai, pakkuani ro, ajjama no jolo, daripada de gaga yanre. Karena itu hadirin yang kami muliakan, puasa itu banyak sekali manfaatnya. Nah, Profesor Wahbah Zuhaili dalam bukunya Al-Fiqhul Islami wa Adillatuhu mengatakan, Bu Pak, bahwa Ternyata ibadah puasa yang kita lakukan itu adalah madrasatun khuluqiyatun kubra. Iyatu pale, Bu, Pak, ko ramalangngi, napassikolaki Puang Allah Ta'ala, napagguruki Puang Allah Ta'ala dengan banyak macamnya persoalan yang kita pelajari di dalam bulan suci Ramadan. Salah satu di antaranya, kata Profesor Wahbah Zuhaili, fahuwa jihadul linnafsi wa muqawamatul ahwa. Salah satu, Bu, Pak, di antaranya itu, Bu, Pak, pada bulan Ramadan itu kita diperintahkan untuk melawan hawa nafsu, memperhatikan jiwa kita, hadirin yang kami muliakan. Kenapa, Bu, Pak, hawa nafsu perlu kita lawan? Karena ini salah satu hal, hawa nafsu itu banyak menyeret orang ke lembah kegelapan. Makanya, Bu, Pak, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, makkeda iyaro ko ramalangngi, leibukka pintunna suruga, kemudian itutu pintunna neraka, kemudian selanjutnya leirante toi setangnge, leiyurungi setangnge. Tapi ada orang yang bertanya, makkeda, "Ustaz, magi pale ko irante setangnge na mega moto de nappuasa ko ramalangngi? Aga ganggu de nappuasa? Loki mattarawe lennye sandalae. Aga pangarui na lennye sandalae? Berarti pekko pale carane haddesae, le kuruttunga moga setangnge magi nengka sandala lennye?" Ternyata, Bu, Pak, jawabannya kata siapa namanya, Syekh Atiyah Sakar dalam bukunya Al-Fatawa min Ahsanil Kalam fil Fatawa, makkedai, iye weddingnge pagabiling-pilingi, Bu, Pak, okko lino, tennia bawang setang. Termasuk, Bu, Pak, tabiat manusia itu dapat mempengaruhi kita. Iya ko engka tau nabiasangngi mangalai agaganna tauwe, namolai kuru setangnge, biasa to marala gaga. Magai? Nasaba napubiasanni. Napubiasanni, hadirin yang kami muliakan. Jadi ero kebiasaangnge. Makanya dengan puasa kita dilatih untuk meninggalkan hal-hal yang buruk. Nah, agapi yang dapat menyelewengkan kita, hadirin yang kami muliakan, termasuk harta. Nah, itu termasuk, Bu, Pak, apa namanya, wanita. Nasabari, Bu, Pak, untuk kabiling-piling. Jadi tennia setang bawang. Nah, makanya pada bulan suci Ramadan itu kita dilatih, hadirin yang kami muliakan, untuk meninggalkan, melawan hawa nafsu kita. Nah, jadi dengan bulan Ramadan itu, makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ya ma'syaras syabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." Wahai pemuda, kalau Anda sanggup untuk menikah, abbeneko. Tapi kalau Anda tidak sanggup untuk, apa namanya, menikah, degaga duimu, maka silakan Anda berpuasa. Fa inna lahu wijaun. Karena kenapa? Karena puasa itu dapat mengekang hawa nafsu. Nah, itu, Bu, Pak, manfaatnya puasa. Kemudian selanjutnya, yata'awwadu bihil insanu khuluqas sabri. Termasuk, Bu, Pak, itu ibadah puasa, itu tadi saya katakan bahwa napabbiasaki Puang Allah Ta'ala tu mempunyai sifat yang sabar kalau bulan Ramadan tu sabbara, aja na tu manre, aja tu minum. Coba jangan kita melakukan hubungan suami istri. Apalagi keadaan sekarang ini, Bu, Pak, bahaya ladda, di. Namo tu melo manre sanggara peppe, lennye to minyak e. Itu. Dessa kan lokengare minyak e. Sehingga saya lihat itu di WA, ada yang bilang, laki-laki antri solar, perempuan antri minyak. Nah, kita, Bu, Pak, diajar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mempunyai sifat kesabaran. Nah, jadi ramalangngi nasuroki Puang Allah Ta'ala sabbara. Nah, kemudian selanjutnya, yu'allimun nizama wal indibat. Nah, kalau bulan Ramadan itu napagguruki Puang Allah Ta'ala punya aturan. Tabayangkan, Ibu, Pak, yatoroki di, mappammula terbit fajar sampai, apa namanya, sampai terbenam matahari kita tidak boleh makan. Nah, di sinilah, Bu, Pak, aturan. Dan kalau kita punya aturan dalam kehidupan itu, maka kita akan selamat di dunia ini. Kenapa, Bu, Pak, banyak orang yang celaka? Kenapa banyak orang yang rugi? Karena, Bu, Pak, kita tidak punya aturan dalam melaksanakan kehidupan kita dalam sehari-hari ini. Maka dengan ibadah puasa, natoroki Puang Allah Ta'ala, makkada wakko wettunna manre tauwe, wakko wettunna minung tauwe. Nah, itu. Termasuk selanjutnya, Bu, Pak, dengan ibadah puasa itu dapat menumbuhkan rasa kasih sayang di antara manusia. Dengan, apa namanya, Bu, Pak, puasa itu kita dapat merasakan bahwa orang-orang yang, apa namanya, orang-orang yang miskin itu liwe pale kasi rajinna. Dan orang-orang kaya, Bu, Pak, weddingngi nassidekka waramparanna karena punya rasa kasih sayang, wedding toi, Bu, Pak, nasukkuruki pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Yang jelasnya, Bu, Pak, ibadah puasa itu banyak sekali fadilahnya, banyak sekali manfaatnya. Seandainya kita mau hitung semuanya, kita tidak akan mungkin, Bu, Pak, menghitungnya, walaupun satu hari kita menulis. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam, apa namanya, dalam hadis qudsinya Allah Subhanahu wa Ta'ala makkedai Puang Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, "Was-saumu junnatun." Puasa itu adalah perisai, puasa itu adalah pelindung. Nah, iyaro, Bu, Pak, puasae aga nalindungi, aga najagai. Iyako mappuasaki, Bu, Pak, najagaiki puasata dari gangguan hawa nafsu. Kalau kita berpuasa, hadirin yang kami muliakan, Allah akan menjaga kita dari api neraka. Puasa itu dapat melindungi kita dari api neraka. Nah, kalau kita berpuasa, hadirin yang kami muliakan, Allah akan melindungi kita dari segala mara bahaya, terutama, Bu, Pak, masalah kesehatan. Nah, tadi saya baca itu ada tanya jawab, saya baca itu hadis sumu tasihhu. Syekh Abdullah bin Baz mengatakan, "La ba'sa bihi," de' naseng namarigaga, engka memang hadisna. Nah, sumu tasihhu, hadirin yang kami muliakan, berpuasalah niscaya kamu sehat. Iyaro pale, Bu, Pak, puasa itu ternyata obat cuma-cuma yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumu tasihhu, appuasaki bare badisikki. Ada satu buku, hadirin yang kami muliakan, yang ditulis oleh seorang dokter, namanya Dokter Jamal Az-Zaki. Namanya bukunya itu, kalau tidak salah, Fusulun fi Tibbir Rasul. Nah, nataliti, Bu, Pak, iya haddesa kada sumu tasihhu, apakah betul-betul itu puasa adalah obat? Ternyata nalolongeng iyaro dottoro'e hasil penelitiannya tentang puasa dan disampaikan di seminar internasional itu sesama dokter, ternyata, Bu, Pak, ibadah puasa itu bagus sekali untuk kesehatan. Aga, Bu, Pak, makkedaero nasengnge dottoro'e, iyako engka tau nakenna penyakit gula, diabetes asenna di, penyakit gula e. Nah, kalau ada orang yang kena penyakit gula itu, atau tiaki nakenna penyakit gula, coba kita rajin-rajinki mappuasa. Nah, ko mitauki nakenna penyakit gula, insya Allah, Bu, Pak, ko mappuasaki, kita akan terhindar dari penyakit gula. Nah, itu. Ko nakennaki penyakit gula, meloki kurangi kadar gulata, itu bisa dengan puasa. Nah, itu. Kemudian selanjutnya, hadirin yang kami muliakan, hipertensi, ya, ko engka to matanre tekananna, tidak normal tekanan darahnya, hadirin yang kami muliakan, coba kita berpuasa. Ternyata puasa itu dapat menormalkan darah, kemudian, apa namanya, puasa dapat mencegah hipertensi. Nah, itu, Bu, Pak, luar biasanya puasa. Nah, kemudian selanjutnya, masalah puasa itu dapat menurunkan kolesterol jahat. Matanre ladde kolesterolta, hadirin yang kami muliakan, silakan kita berpuasa. Makanya bahayana he, menre gulata, menre to kolesterolta, menre to tekanatta, tajang tappa stroke itu. Stroke. Nah, tadi pagi, hadirin yang kami muliakan, mudah-mudahan kasiang le padisingi ero tau ero. Ada tadi rumah yang saya datangi itu kasi tau nakenna stroke. Sudah tidak bisa lagi bergerak. Matanna mi bakasi kedo-kedo makkoe. Saya sempat terharu melihat beliau. Nakenna kasi stroke. Matanna mani bawang kedo lala-lala makkokkoe. Sudah tidak bisa berbicara dan lain sebagainya ini. Makanya ko tiaki nakenna makkuaro, kita harus banyak-banyak berpuasa. Sesudah bulan Ramadan, mappuasa Syawal ki, mappuasa kalla ki, dan lain sebagainya. Ya, iyami ro wita puasa kallae, Bu, Pak, siba puasae, maderri puasa Syawal e, maderri nappangewangi tauwe. Engka makkada, iyako tame uleng Syawal matu, puasa kallae jo ipigau nappa puasa Syawal e. Akan tetapi, Bu, Pak, dalam riwayat itu, ternyata, Bu, Pak, Aisyah, engka nengka, Bu, Pak, naselle puasa kallana uleng Sa'ban mani pada je, melo mani tama Ramalang. Jadi artinya pale ko makku itu, wedding mui, Bu, Pak, puasa Syawal e jolo ipigau, imonripi puasa kallae. Kan engka to makkada de, yolo matosi waji e, sunna e mari-monri, cocok ni. Cocok mato itu, de to kasalana. Jaji aja na yappangewangi. Bahkan ada pendapat, Bu, Pak, itu, pendapatnya Syekh Atiyyah Sakar, kembali saya kutip ya, karena banyak-banyak saya baca buku fatwanya itu. Ternyata kalau si Atia Sakar itu boleh katanya digabung. Weddingngi naseng makkada siddi puasa, dua niatna. Kegana, umpamanya tanggal 1 Syawal ini hari, no? Tanggal 1 Syawal. Bettuanna, meloki mappuasa Syawal. Meloki mappuasa Syawal to. Weddingngi siddi puasa dua niatna. Manniani mappuasa kalla, mannia toni puasa Syawal. Idi mani kega tapile. Iyagaro tapoji ro makkada puasa kallata jolo tajawa aja nappa puasa Syawalta, atau puasa Syawalta ga jolo nappa puasa kallata, atau meloki gabungngi puasa kalla ipasibawa puasa Syawal. Menurut pendapatna anre gurutta Bu Pak Atia Sakar, wedding ele gabung. Saya tidak bisa berkomentar karena idi mabbaca buku tomi bawang. Ada yang tidak setuju, ya terserah Anda. Terserah kalau Anda tidak setuju. Karena memang Bu Pak ternyata ada ibadah-ibadah yang bisa digabung itu. Termasuk dalam fikih sunnah itu, kalau tidak salah pendapat golongan Hanabila, ulama-ulama Hambali itu mengatakan bahwa iya ko esso makkarobai tau, alleppar karobai to, nameloki mangakeka, ternyata wedding siddi bembe dua niatna. Iniakangngi gere akekai, ini katto gere karobai, yang penting wettu akkarobangngi. Iyami ko meki makkaroba makko ka de nawedding. Itu satu pendapat. Pada reke Bu Pak to, esso allepperengngi. Esso allepperengngi. Ada orang sudah melakukan hubungan suami istri pada malam lebaran, apa naresmikangngi pura mappuasa. To, weddingngi ternyata siddi nia, siddi dio dua niana. Akangero Bu Pak ko meki lo massempajang subuh kan wajib mandi wajib te do junnu ki to Pak puraki melakukan hubungan suami istri. Iya ko meloki lo malleppa matu, sunna itu dio. Tapi weddingngi naseng siddi dio dua niana. Iniakanni dio junnu, iniakan toni dio ipake lo malleppa. Engka to podanga makkada de ya wasituju itu pendapat ustaz. Kakaga mi tapi melo tapigau, maka melo ka jolo dio, nappa kalo massempajang subuh. Pole ka matu massempajang memang leppa dio kasi. Ka idi satu, sisenna makkoro tappa bolokang. De na jaji lo malleppa ka kamu duppai. Niga to suro ko de mangkalinga baca ipo dan memang kona. Makkoni tu. De na lo apa mitauni pa barassingeng lengi matu yasengi corona. Nah, karena itu makanya Bu Pak, agama kita ini adalah agama rahmah, hadirin yang kami muliakan. Rahmat itu. Rahmat, hadirin yang kami muliakan, jangan ki khawatir agama Islam itu, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sama itu Bu Pak, saya tidak setuju itu kalau ada orang yang mengatakan dulu bahwa sipunenneng ka virus corona mate agamae. De nagaga sempajang berejama, de nagaga tarawih, de nagaga malleppa mate agamae. Tidak, hadirin yang kami muliakan. Justru okkoni Bu Pak idi agamata sellengnge adalah rahmat. Kega tellai rahmat? Aja Bu Pak tasolangi aleta. Aja tamakkeda, taro mate, yang penting kalau mattarawe. Bukan itu ajaran agama Islam. Ajaran agama Islam, hadirin yang kami muliakan, tajagaiwi aleta. Tajagai aleta. Aja takkeda de wasituju, jangan, hadirin yang kami muliakan. Aga, ko makkeda pemerintah, jaga jarak, jaga jarak, ko makkeda pakai masker, pakai masker, ko makkeda kila vaksin, vaksin. Itu hadirin yang kami, ini menjadi persoalan sekarang. Nah, agama rahmat itu agama yang penuh toleransi, agama yang penuh kasih sayang. Jadi makanya jangan kita terlalu memaksakan kehendak. Agama Islam itu, Bu Pak, luar biasa, hadirin yang kami muliakan. Makanya iyaro puasae, Bu Pak, wajib napigau umma sellengnge. Tapi kan ada orang yang tidak wajib berpuasa. Aja tamakkeda, taroka mate, yang penting mappuasa mukka. Bukan yang begitu, hadirin yang kami muliakan, ajaran Islam. Karena itu, ya ko de tulle mappuasa, ganti puasa, taselle masuk puasata. Kalau kita tidak bisa mengganti puasa karena memang penyakit yang dibolehkan dalam agama, silakan Anda membayar fidyah. Silakan membayar fidyah. Degaga, hadirin yang kami muliakan. Karena itu, banyak sekali, Bu Pak, penyakit itu yang diobati tentang puasa. Termasuk ternyata wedding, Bu Pak, itu pale naseng dokter Jamal Azzaki, ternyata ibadah puasa itu dapat mengobati penyakit rematik. Engka to nakenna rematik, boro maneng ajena, suro mappuasa. Itu. Termasuk, hadirin yang kami muliakan, kalau ada orang nyeri sendi, mangilu tuna, mangilu bitina dan lain sebagainya, mangilu maneng buku-bukunna, suruh dia berpuasa. Ternyata dapat diobati itu. Agapi. Ternyata termasuk juga, Bu Pak, kalau ada orang yang terkena penyakit maag itu, hadirin yang kami muliakan, silakan Anda berpuasa. Bahkan ada seorang ilmuwan yang sering saya sampaikan itu di di safari kalau mendekati bulan Ramadan. Ada seorang ilmuwan dari Yunani namanya Ludovico Carino. Ludovico Carino itu, Bapak, bukan orang Islam, tapi dia terkena penyakit maag akut. Penyakit maag akut itu. Iyaro terkena maag akut, Bapak, liwa laddana penyakit mana. Nah, ternyata sang ilmuwan ini, tapi ternyata selleng to, dia mencoba natoro, Ibu, Pak, wettu anrena. Natoro wettunna manre, makkada makko wapi siwanre, makko apa siwanre, makko siwanre. Barakkana, Bu, Pak, natoro anrena pada-pada selleng ko mappuasai, pajang penyakit mana. Berhenti penyakit mana ini Ludovico Carino. Sehingga apa yang terjadi, Bu, Pak? Ilmuwan ini sempat dia menulis buku sebelum dia meninggal dunia. Apa judul bukunya? Panjang Umur dengan Sedikit Makan. Nah, panjang umur dengan sedikit makan. Bettuanna ko meloki madising, meloki magala dan lain sebagainya, takurangi anreta. Nah, karena itu dalam ajaran agama Islam, duang rupa mi agaga wedding yanre. Duang rupa mi agaga wedding yanre. Nappa niro duang rupa de to wedding yanre tallebbi-lebbi. Kulu mimma fil ardi halalan thayyiban. Anu hallala mi sibawa anu makanja wedding yanre. Iya ko makanja na hallala aja tu manre berlebih-lebihan. Kapan Anda makan berlebihan makanan yang baik dan halal ini, juga akan mendatangkan penyakit. Nah, karena itu, hadirin yang kami muliakan, saya harap kepada kita semuanya, pada loki mai, karena ini safari nih, saya harapkan kepada seluruh masyarakat yang ada di sekitar masjid ini, pada loki mai, Bu, Pak, nereroariwi masigita. Di dalam bulan Ramadan itu banyak sekali amalan-amalan yang kita perlu lakukan. Disuruhki mattadarus, mengaji. Dan saya, Bu, Pak, pada upadakki, makkeda tu, Bu, Pak, narekko uleng Ramalang ko tu mengaji, jangan bilangannya tamat itu yang kita hitung. Kan engka tu tau bau, ya kasiaga tamma iko Korammu, ke beka 10. Ya kasiaga iko, ya kadua mi, kaba cedde'na. Ya kasiaga iko tamma, ya kasisammi. Aja nero, Bu, Pak, taita. Wedding jaji kasisengnge temma Koranna lalenna uleng Ramalang, megangngi appalanna tu na 10 e temma. Magi nakkoro? Nasaba iyaro mangaji, Bu, Pak, kasisammi temma, makanja carana mangaji. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Kasisa temma e. Pamakanja teppu rukuna tau e. Engka tu ka-10, bismillahirrahmanirrahim. Nanti nang kalau sama salli ai. Ka-10 temma iye kasisengngi lebbi megangngi appalanna sisengngi daripada ka-10 e. Kenapa saya berani mengatakan seperti itu? Puang Allah Ta'ala, "La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih." Iteggui Nabitta, Pak, lancar ladde carana mangaji. Dia na manessa kala aga je nabaca. Sigaru-garu maneng isingi si bakso ae. Itu. "La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih." Iteggui Nabitta, "Warattilil Qur'ana tartila." Bacalah Al-Quran dengan tartil. Yang dinamakan membaca dengan tartil, pakanjaki teppuanna hurupu'na, pakanjaki matna, pakanjaki idgham bigunnana, idgham bilagunna, pakanjaki mat tabi'ina, mat lazim musakkal sin, dan sebab makkuero carata mangaji. Dan yang paling penting, Bu, Pak, ko mangaji ki, usahakan, Ibu, Pak, tissengi bettuanna. Alhamdulillah, sekarang ini sudah banyak, Bu, Pak, kitab-kitab terjemahan. Kalau kita tidak bisa membaca kitab gundul, kitab kuningnya, engkana kitab terjemahan, kitab tafsirnya Ibnu Katsir, banyak tafsir. Iya pale ko dena manessai di, dena makanja pahatta mabbasa Indonesia, kan ada tafsirnya gurutta Kali Sidenre di. Tafsir aga di sana. Yang jelasnya tafsir berbahasa Bugis itu mulai Al-Fatihah kalau nggak salah sampai Qul a'udzu birabbin nas ada itu. Iyaro, Bu, Pak, tabaca. Nah, itu yang kita baca. Jadi hadirin yang kami muliakan, usahakan banyak pahala. Kemudian selanjutnya perlu tokki upau wattu makkada, iyatu ko tu mappuasa, makanja, Bu, Pak, narekko karoma ipake buka puasa. Karoma, bilangan ganjil, tellu, lima, pitu, 10. Itu. Kurma, de to makkada, majaku pisang ijo apa, macege pabbalu pisang ijo. De makanja mato. Iyami ko jalangkote kapang, nulle de, sila tu majjalangkote makko, Pak, degaga minyak, masoli topi minyak e. Pisang ijo wedding mato, tapi iyako karoma itu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian selanjutnya yang terakhir saya kira kesimpulannya, kesimpulan yang pertama, bahwa ibadah puasa itu, Bu, Pak, Kalau di dalam Al-Quran, "La'allakum tattaqun." Pasti kita bertakwa kalau kita berpuasa. Magi, Bu, Pak, najadikan orang-orang bertakwa Puang Allah Ta'ala bagi orang yang berpuasa? Karena takwa itu adalah sumber kebahagiaan di dunia dan sumber kebahagiaan di akhirat. Kesimpulan yang kedua, ibadah puasa itu, Bu, Pak, banyak sekali fadilahnya, banyak sekali keutamaanna. Iya ko meloki, Bu, Pak, ipauwa tassiddi-tassiddi, liwa ladde lampena. Sehingga, Bu, Pak, apa yang kita sampaikan ini cuma sebagian daripada manfaat tentang ibadah puasa. Kemudian selanjutnya tu kesimpulanna, mattarawewe. Iyaro mattarawewe, hadirin yang kami muliakan, idi mani meloki male, rua meki male 20 pada-pada makanja. Iya mero wita sempajang wittiri e, Bu, Pak. Padahal wita carane massempajang wittiri. Saya baca bukunya Al-Fiqhul Wadi Minal Kitabi was Sunnah al Mazahibil Arba'ah. Makko iyaro sempajang wittiri e, kan engka haddese'na Nabitta makkada, iyaro sempajang wittiri pattutu sumpajang. Engka to haddese'na Nabitta makkada, aga senna de nawedding massempajang wittiri te wekka dua. Nah, menurut pendapatna anre gurutta Profesor Doktor Muhammad Bakri Ismail dalam bukunya Al-Fiqhul Wadi Minal Kitabi was Sunnah al Mazahibil Arba'ah, dia ada seorang ulama besar dari Al-Azhar Mesir, aga naseng, iyaro sempajangnge, Bu, Pak, sempajang natutu e, sempajang wittiri e, sempajang lima wettue mi. Jadi aga bettuanna, Bu, Pak? Iya pale ko puraki mattarawe, nalangsuki mawittiri, jaji mato. Pekkoni pale matu naseng ko motoki tengnga benni meki massempajang tahajud, na puraponi massempajang wittiri e. Menurut naseng gurutta Profesor iyaro denre ro Muhammad Bakir Ismail, wedding muki massempajang wittiri, massempajang tahajud, tapi aja na tawittiri pemeng, apa purani na massempajang wittiri. Nah, itu menurut pendapat beliau. Nah, idi mani, engka to nappangewangi tai makkada, iya ko duang rakaat jolo nappa sirakang, tanna sempajang wittiri naseng tu duang rakangnge. Kakai magala ladde toje mappangewangi. Aja na mappangewangi maneng ero, yang jelasnya ko aja na. Weddingngi makkada duang rakaat jolo nappa siddi, wedding to tellung rakang, langsung tellu rakang satu kali salam. Dua rakaat dulu, terus salam baru satu rakaat, boleh. Aja na yappangewangi. Yang jelas nengka wita to magala mappangewang, nappa de nalo mattarawe. Magala mappangewang, nappa de nassempajang wittiri, ai. Salah ero. Pada miuru wita ko aga senna engka kampong, wita engka tu nanae, dessa makkoto ko mi kampongnge. Engka tu matteddu subuh magganrang. Matteddu subuh maggulu cenne kampong magganrang. Manengka magganrang ko subuh tette 2, nappa alena de nappuasa. Iya maneng nacacca Puang Allah Ta'ala. Alena teddu tena nappa alena nappuasa. Karena itu hadirin yang kami muliakan, sebagai penutup, nasaba monini jangi di, sebagai penutup, Bu, Pak, kapang dalam ceramah saya ini, pada loki meto pada milolo, mudah-mudahan napinrengki sunge Puang Allah Ta'ala bare weddingngi malampe sunge tanai rapi uleng ramalang, weddingngi napitaiki decenna Puang Allah Ta'ala ramalang, nabare salama ki lino, salama ki akhirat, insyaallah ta'ala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik wa ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.